Jesu navn för att börja det husmöte. Snacka akkurat om det till 8 år sedan vi började att hålla husmöte. Det första var många kända och säger. Ja. Och vi kör då. Herre Jesus bidde man signa möte ikväll, bidde man signa med latosa, bidde man salva med mun, bidde man kvicka mot sinne, mot hjärta, og bidde man salva øyren og øynene kværen som lustar, og Jesu navn, og dekka kværen øynstakka med tunn blaue, bygge blausens kraft i rokkon, blausens røntsan, ta jeg sier blausens, så det tutt blau, tutt døyra bare blau. Og Jesu navn, amen. At la snakka om bibelskan vanndaup, vattendaup. Bibelskan vattendaup. Ja. Og det et strusmål i kristenhøytene, som sier at de døypa hvert pinkebød, nøyføringar, og kallar det daup. Bera nøyføringen til at så fugla bæ, fugla kær, og køyra eller trutjar hentur av vattnet. En høytninger stend her, køyra trutjar leikvar av vattnet og nøyføringen tja tvøym høytningen. Det sier så, det hvordan det er. Man ser det. Frelst og prestor, man ser så falskene så frelst, nei, det er ikke frelst. Så sier presten, nu baden frelst. Nu skulle du bare halda det til daupsnøyene. Og jeg vil lise Bibelna i Aravus og rattlise, og jeg var ikke stendur i Nytja Testamentet. Daupsnøye finst ikke i Nytja Testamentet. Det av bibelst. Og til at dauperen skal kunne vøyta nekka nøye, det av bibelst. Det av bibelst. God hever djeve sin son, og han døy og Golgata krosset for okkar synder. Han levde til syndafri løyve som ønskene av okken klarer. Og så gav han seg og deg han for okken. Og her ødel Guds nøye å finne. Og så det til at Jesus sendte okken ut av prætika, glede i bådskapen, det glede i bådskapen at Jesus døy for okken. Og så det til at han som tror, og tenker vi tog, venter om. Vi synes at her i Gjerningen Apostlene 2, og tar bedre vente om. Vente om fra kvarjon, fra seg selv, fra sin sint, vente om til Guds, fra myrkel til ljøs, som det også stender i Gjerningen Apostlene. Fra myrkel til ljøs. Ja. Vi taler vetjingarrørsler, vi taler vetjingarmøter. Jeg blir frelst og en vetjingarmøte. Æren til å være begge badnadøkter og konfirmeraver, men fullstendig aufrelstur. Aufrelstur, altså, vi har føytare strik under, jeg var aufrelstur. Jeg kunne sitte i kyrkjene resten av min løyve, ferdig altars, finnes pressens hånd om en høtt, pressens hånd om et høtt, og ditt datten, men stadigvæk vil jeg aufrelstur. Det var ikke fyrir jeg ble kattlavur, og fikk hørt evangeliet rett prætika og tro i min hjärsta og ble kattlaver og i tustøvene og sier ja og jatta i Jesus allmänt ta ble vi frelstur og det var 26. januar 1946 klokkan 8:15 ut i Sjømasamnen Runavik ta ble vi frelstur. Her kom en strik i sanden. Æren til å være aufrelstur, at han til å være frelstur. Så snart det. Og jeg var stått æren til å være konfirmeraver. Og vært til altars. Og ditt og datten fikk pressens hånd om et høtt. Det hjelpte meg hverst til etla fra. Så vid evangelisk tryggvande vi må halda fast vid det at det nekka som øydra ble frelstur. Og det undre. Og at badnadauber frelser ikke, konfirmasjon frelser ikke, Herrens bor frelser ikke, affæra møte frelser ikke, affæra til altars frelser ikke. Det som frelser, til at du møter Jesus,
at du teker emot honom. Og det vorst bara to, og han som frelstur, han vøyta, og han kan si at jeg blir frelstur ta et da. Halleluja. Halleluja. Det må ta fast vi. Annars kunne vi bara sette okkur öll somol, altså, atasta bank i omkring kyrkju. Og jeg var nokta alt å høyla alt, jeg var nokta vetsingarørslenar, jeg var nokta frelsena. Det tar faktisk meg ikke til. Jeg kom ikke vidt til kun. Det sier bare akkurat som er. Lät oss läsa Matteus 28, 18 till 20. Matteus 28, 18 till 20. Till missionsbøyene. Missionsbøyene sutja vi til Matteus 28 og Markus 16. Og tar seg deg, eller tar lysa okkur deg av syntur på hversin mata, og vi må lesa deg bæge, for sutja missionsbøyene og sin høyt. Fyrst lesa vi Matteus. Og Jesus kom og tala til torra sigande. Allor måttur given mer og himni og gjør, færre tid tessvegna, og læri allar tjauers, døybande teg i navn fægersins og sonarins og halgandans, lærande teg at djeva öllum lutun ans, hverjum som helst i av boi tikkun, og så i vittikkun allan ved, alt enda veraldarinnar. Amen. Og så det Markus 16, halvt fingren her, tja Matteus, Markus 16, fra 15, så i 44. Og han sier vi tar færre tiden i atlan heimen, og præter ikke gledebådskapen, for i kvarjumskapen ikke. Han og trus, og verer døptur, skal være frelstur. Men han og tror ikke, skal være heldandur. Her enda vidt. Vi sutja ut fra her som bauen samanlagt, at det at tingenes rekkefølge nummer 8, prætika gledebådskapen for skapningen. Det sutja vi i Markus 16:15. Det er første. Han er steg her og Olivenfjallen, han har sagt vittar, færg ut atlan heim og prætika gledebådskapen for skapningen. Så det til, som trykva og som trykva ikke, trykva kvarjon, gledebådskapen. Som trykva ikke kvarjon, gledebådskapen. Her kommer en døylelinja. Og de som trykva, du hikker på at du spørs deg, du trykkvande, du frelstur? De sier ja. Og de som ikke gjør det, de sier nei. Han sier altså, han som tror, det vil si vi prætika først, og så det som trykva, og de som trykva, de skulle døypast. De var døypt. Han og tror, til nummer til, det kommer åren døypur. Først kommer prætikan, så kommer trykv, så kommer døypur, og så kommer frelstur. Ja. Og så tenker vi at i Matteus, så det sånn her, han sier, fjerde tid, tessvegen å lære alle tjauer. Lære akkurat som præter ikke. Men han sier altså lære her i Matteus 28. Men så sier han, døypande teg. Det vil si at vi skulle fære og lære, men et annet som vi skulle gjøre døypa. Hverje? Jo, det som takker imot det. Det sutja vi det fra Markus, at han som tror vi doktor, her blir en skiljelinja. En skiljelinja. Men folk er ikke, hon fyrer bare ut, og hon sier bare, vil du at du var, kom inn i kyrkju her, sett deg ned. De som her, de skulle døypast. Så døyper man bare alt. Og så, som fra løyer, så altså tilfellet til at et løytet hand er frelst. Færre inn i denne folkekyrkju, og spyr hver er frelst du her, hver er frelst du her. Så sitter ganske 100 folk her, 20 hender færre opp, og så spørs du, ja, tid som blir frelst, hvordan blir du frelst? 18 av Tom 20 sier at jeg fører misjonsvik og i misjonshusen og blir frelstur. Og henne bare sier at nei, jeg kommer sinda når jeg vender om andre nere i bønnen, og henne vi i sankarskotjen, tjasser. Og ungen sier, jeg blir frelstur, og i badnadåpen, eller jeg var sitt i kyrkjo, eller jeg var til altars, eller jeg konfirmerast. Ikke øyn. Jeg vet det.
Och tro varst det självor. Du kan kanna det här. Hatt är han sure verlöjgen tjadgon. Tack god för det att det kommer värstingar rörsligt till färger. Tack för att babsarna börjar att göra om sig. Tack för att babsarna för ut ur kyrkene. Tack för att babsarna för ut ur kyrkene. Tack för att värstingar kommer som vill då frälsa, prätika evangeliet så att människor måste komma till personliga tryck. Det är således att människor vara frälst. Alltså Paulus säger i Romarbrevet 8:16 att det skammest inte vi glädjebåskapen. Det att han är Guds kraft till frälse när vi glädjebåskap Kristus omskylda. Det han är Guds kraft till frälse för kvant han som tror, för jötan fest och ösnen för höjtningen. Glädjebåskapen är Guds kraft till frälse. Halleluja. Ja. Hitja vet och i Gärningar av apostlarna kapitel 2. Gärningar av apostlarna kapitel 2. Så vi sitter här i kväll och ser att tingene är akkurat som det är. Akkurat som det är. Gärningar av apostlarna 2:8-32. Ta säger Peter vid tøyr, vente om och vere døpters för öjna av tecken i navnet Jesu Kristus till eftergeving syndarna och till skulle få gav och halkandans. Ta för evangeliskt möte som 15 år gammal. Nu kom mer av väl att säga. Det för evangeliskt möte. För var bådskapare? Jo, bådskapare var han när Jesus var dig för tunna synder. Han var dig för tunna synder. Synderna tjocken ödlom som såg du här. Och han som ville ta emot honom, han som blev kattlavur och säger honom ja och allmänt jotta i han blev frälstur. Och så börjar Guds ande att kattla i mis, han kattla i mig här i mittlun. Och jag säger ja, jag röstar mig upp och säger gav Jesus frälst mig. Eller nej, jag röstar mig inte sett. Det har varit att bönarmöte utav Sjömarsson, att det säger det. Men det blev frälstur. Tog jag att tro i hjärtan och jotta över munnen. Och Jesus frälste mig. Men det är öjter att vända om. Vad är att vända om? Jo, det är det att bestämma sig. Det är akkurat som han borstelse soneren, la borste farne soneren, här som han sett ut i kjøsvunnen och att dräven i kjøsvunnen. Han tjekk i sig självan. Och han hoksar om fägersens hus. Och han bestämmer sig, nu vill jag färda. Och så röstar han sig och så börjar han att gänka. Och här som han kom gänkande, här sa färgen hans längt bort ifrån. Och färgen kom rännande till hans och halsfämde han och kysste han, kollade ring på hans hånd och skräckbar hans fötter. Men omvändningen var till att han bestämmer sig och skiftar kaos och börjar att gänka och fär. Omvändningen är av bestämmelse och en avgär. Det är inte till att du pjassar på det, men det är till att du väntar där. Jag väntar om det är akkurat som du först gänkande i öjnve, du drejar där och du först gänka hinder. Du först gänka hinder. Du först till färgen och istället för att gänka fra honom, akkurat som ta bort för en sonen gör det. Han för till färgen. Så inte jag vet här att i Gärningen av apostlarna 2:8-32 så jag vet vänd om till nummer 8. Vär döptur nummer 2. Och du ska få eftergivning syndarna. Det är föregivning syndarna. Syndarna eftergivnar, det vill säga strikajar. Och du ska få gav och höjla andans. Det är det samma som Markus 16. Präter till glädjebådskapen, han som tror och vär döptur ska vara frälstur. Det är det samma som det. Heter alltså det som Guds ord säger och alla linjerna. Vi har inte läst näka in i näka som helst. Vi har inte lagt näka i mittlen. Vi läser det som ständer. Vänd om. Ta du har glädjebådskapen. Tack så vi och vänd om. Bestämma det. Och så är det han som tror och vär döptur. Det är det samma som ständer här. Vär döptur. Och navnet Jesu Kristus till eftergivningssyndarna. Det är här du blir frälstur. Halleluja. Faktiskt är det så att du blir frälstur, tar du höjre evangeliet om det är Jesu vårdena sint och du teker emot honom. Till ett innara verk som hela anden ger in i ut där.
Og døperen han kommer i fylgje av tog. Døperen kommer i fylgje av tog. Kan lette lykke hoppa til Titus. Døperen altså et ytre tegn, en ytre handling som avspeklar en innare hending som langt hent. Ungen blev frelstur just ta jeg blev døptur. Vad skal hvis du døper et menneske og det blir frelst ta det blir døpt, så døper du egentlig en som du slett ikke øyre døpa. Du øyre ikke døpa en som ikke frelstur. Det er unga myndlaga til. Unga myndlaga til. Og vi får sutja til at i skriften sutja vi unga stedene til at pinkebøten blir døpt. Det kan du lese inn i teksten via toucha teksten til at det tre dømer viser til at han ble døpt og ødel hansara eller alt huske hennara. Men du varst ikke hvor vær her. Du varst ikke til at pinkebøten blir døpt. Men vi synes ikke øynestene og gjerningen av apostlene 8 at her ble døpt begge menn og kvinner. Men det stender ikke om bøt. Det stender ikke om pinkebøten altså. Det stender ikke. Vi jo her så Titus kapitel 3 vers 4. Men etter at gaska og kærløgje Guds frelsara vårs møtvis månen byrstist, ikkje av rattvusesverskun som vi hava gjørst, men samsværande visunna miskunn han frelste okkun. Vi tveiingen av endurføying, og endurnutjan av halkandanon. Her sier Dalstakalen, vi beie endurføyingar. Sars du, tar vilja krosta døpen og nøyat her, tar kalla døpen og bæ, og kom til bæ her, kom til døpfonten, nu bæ av et høyt her, og så sier det her, nu badne frelst. Og det det ikke. Det det ikke. Ikke årsak av til handlingen her. I røver ikke. Men det som två her, og King James, det endurføyingen. Vi tveiingen av endurføying. Det vil si at ta du blir frelstur, ta du blir frelstur, kan hendingen her, altså til stund jeg blir frelstur, ta blir 2 år. Altså jeg får lei meg sova til nattena, jeg la vi opp hånden til klar 1:30 og prysa i gode skøynande røyner. Hva er 2 av meg? Endurføying. Det var at det var en endurføtter. Hva er det ble endurføtter? Det var føtter av nutjon, føtter omanfra. Det er det som Jesus tåsar om og Johannes troi. Det kunne ikke gå troi utan det var føtter av andan og av vattnet. Ja, føtter omanfra. Det som føtter av kjøtt, det som føtter av andan er ante. Jeg ble føtter av andan da jeg ble frelstur. Og da ble vi røyner. Det var det som røynsegnet. Og endurnutjan av halka andan. Ja, endurnutjan av halka andan. Han endurnutjan mot innra menneska. Han endurnutjan mot anda. Endurfødde mot anda. Halleluja. Og flest om minna sal. Takk og lov. Så at, og nu har vi lagt å lese Matteus 28. Altså her sier Dalsa Bibel. Jeg brukte Dalsa Bibel i 18 år. Her stendur at her som King James sier, King James Bibelen altså, sier, færre til testvægna og lær i alla tjauer. Her sier Dal, færre til tøy og gjør at falkasløyene til lærersvåna munnar. Og så sier han, altså til lærersvåna munnar stendur slett for det første. Her stendur lær i alla tjauer. Men så her som det stendur døypande teg, her sier han, vi til døypa teg. Så her lærer han til at vi gjør lærersvånar, vi døypa deg. Og det passer ikke. Så er det årene vi det tidsen ur tømmerluft. Det ikke Guds år. Det årene som Guds år, det jo færre til testverkene og lære alle tjauer. Døypande teg og i navnet fægersins, sonarins og halkandans. Lærande teg djeva ødlodunans. Hva det så som vi skulle lære? Jo, vi skulle lære teg som hørte evangeliet prætika
og som tro, og som var døpt, de blev til lærersvånar. De som hørte og tro, tog imot det, og blev døpt. Her har vi et lærersvånar. De kunne vi lære vågjere, og de var standande. Ja, men de har valgt, de har ikke imot det, de hørte og de tro, og de tog imot det, og de var døpt. De kan så lære vågjere. Lære det kvært? Jo, lære det alt det som Jesus bor i okken. Det det som det av en lærersvåner. Det å takke vi ødelen tog som Jesus Kristus og bor i okken. Og det mitt land affære ut og prætka evangeliet fri øren. Så østen teg kunne være frelst. Halleluja. Vi færer til gjerninger av apostlene, kapittel 8, vers 6-32. Halleluja. 8, 6-32 og 8-32. 741 Nye Testamentet. Her sutja vi til at Filippus, han fyrir rennandi her, han ser en vagn her bøynt, og anden sier vi han fyrir halt i at retta som vagnen her, han fyrir rennandi så, han renner til vagnen, og han høyrer en etiopiumann, og en hirmann, tja Kandake, etiopiudrottning, og høyrer han lesa Jesaja-profet, og han spyr kvart, og han fyrir på i, og han forklarar at det om Jesus Krist at Jesaja profeter skriver, og han prætikar fyrir honom, og hvis det etiopiumævren, han tek vi trygg, han ikke tek imot det, altså, hva manglar mer nu lukka som, hikk, vi leser fra vers 35, vers 34, ja, og her med øvren tog til åra vi Filippus og sier, jeg byr til, kvann talar profeteren herta, seg sjálvan eller en annan mann, en annan mann. Filippus tar lett opp munnsuin, og byrja vi til samme skriftstenon, og prætika i honom Jesus, hör du? Han prætika i honom Jesus, han prætika ikke honom om Jesus, han prætika i honom Jesus. Hvis du prætikar omkron Jesus, så øyer du han bor ut der, og du tåsar ting som du kjenner til, som du øyer sjálfur, og du ratter de tingene, og Jesus fører Jesus Krist sjálvan, du ratter og nøyre menneska, han prætikar omkron Jesus, til han øyer han, og bjauva øyne nøyren han. Det var det som Filippus gjørte. Og som tar fjord av vei i søgnen, kom og tar et øyne av som vattne. Og her med avren sier, «Søy, her vatten. Hva forar mer?» Han spyr spurningen. Han gifta spurningen. Hva forar mer at være doktor? Og så setter Dahl klamper om vers 6-32. Som om, og han sier under her, at som handret har vi ikke vers 6-32 vi. Ja, onkel Klotta, Lorstenda handret nere i Alexandria. Som til dømes Vatikanus og Sinaiticus og Alexandrinus, de tror, det var det ikke vi. Men allutande han ritt oppi i Antioquia og i Byzantium, det var det vi. Nekv. Og gamla latunska versjoner og æra versjoner, koptiska versjoner, æra versjoner, den gamla gotiska, den gamla latunska bibelen, det bibelen her var det atlar vi. Vers 6-32. Her sier Filippus, og Filippus sier, du trorst vi öllun hjertatøynun, så kanst du, at en treit, du måst tryggva, sjálfur, vi öllun hjertatøynun, ikkje bare av sindur, men du måst være samførdur, vi öllun hjertatøynun, så kanst du, det er personligt, og du måst tryggva til en personlig treit. Og han sværer jo sier, tryggvi at Jesus Kristus sonur Guds. Han en personliga jotting av hvor Jesus Kristus og han rødt. Trygg var Jesus Krist treit fyrir å være doktor, sarstu. Og så stender vers 8-32. Og han skipa i vagnen og standa stidlur, og tar fyrir nyer bager inn i vattnet, into the water. Tar fyrir inn i vattnet, tar var ui vattnet.
Tar kommer inte bara till ett vatten. Han får inte bara vid en själ eller en gogg eller handen och tog bara några droppar kort och hötte. Tar för bajen i vattnet. Och det grekiska ordet baptismos, det märker att drunkna under och i vattnet. Det är det märker. Det märker att beja, att köra under och i vattnet. Och studerar du kvart dåpor märker du på Bibeln, så märker det att deja, det märker att vara griven. När blev näkran griven att vi har få synder av malt och hötte? Vill du griven så vill du flätor, undergrövna och malt och manivers. Och dåpor är symboler på det. Det är att du får under vatten och vatten däckade alla som du är. Att du är dejur och griven vid Jesus Kristi och så ryser du upp till nytt liv. Ta lär i Romarbrevet 6, först och 4-5 versen här. Du kan läsa det. Rom 6, 8-5, läs det du vill. Det är inte det som vi talar att nästa vikvald. Men dåpor är druckning. Dåpor är deje. Och jag säger det akkurat som det är att söjande tog stöv vid vaxnamannadåpen. Som är blivit döpt i Hettland i julimanna och i 55. Så är det verkligen när det som hänt till att dejer för heimen. Heimen råknar mig inte livande. Heimen känner mig attor. Och råknar heimen som dejan. Och lostor. Det akkurat som det kommer skotter. Det var skotter och en last. Det kommer skotter med mer heimen. Det renner inte samman här. Här kommer en skiljelinja. Här kommer en strik hos handen. Heimen øyer mig som øyer. Og jeg vil ikke ha noe heimen å gjøre. Annet til at jeg vil boa for noen. At han skal gjøre så vel og vende om til Herren Jesus Krist. Og det vil forsønt. Halleluja. Så vi stod i gjerningen av apostlene 8, tror du at personlig trygg av Jesus Krist og personlig jottan av hese trygg treit for dåpe. Her en treit, og han personlig. Glöm allt om gummer och guppar och att det pjatt här. Det är en personlig treit att du ska tryggva och en du kan bli doktor. Om detta finns så kanst du. Jag spyr Filippus, han säger det. Ja, men spyr Guds år, det säger det. Och vi läser åren i allinne, vi läser inte in i texten, inte talning. Så för vi är till gärningar apostlarna 9. Gärningar apostlarna 9, 16-20. Här är det Ananias som kommer till Saulus. Saulus var med till Damaskus att förfölja att tojna förfölja Jesus Kristi kyrkjo. Han hade ett brev, ja, ett löjvesbrev från Hagstå i Jerusalem att dräpa det kristna. Så mötte Jesus Kristus honom här av honom och ett ljusskojning för henne, han blev slin till hjärtar och han röd säger han så att det var torrfört där att spänna mot brotten och han spyr, hur är du herre? Och han säger, är det Jesus Kristus och kvar inte söker det? Och han går så, han blev blindur, tar löj han vid handen här in i stegen, in i Damaskus och han är så trutsa det här. Och det var alla det att ting hände inom. Är det Jesus kvar du söker det? Att han ljus sig här. Och det var alla det att nu är han klarur. Han som var som känt i Gamla testamentet, nu är han klarur. Till kvart, till att han kommer till Jesus. Till att bli döptur ösne till. Men god och bruk för ögonen till att färra till hans och tälla till hans och döpa han. Och tala hans ord till hans och till Ananias och en angel kommer till hans och säger vad han ska göra. När Herren talar till hans och generation och skiltar till vers 20. Och det var en av så lärsvänner i Damaskus nämnde Ananias och lansar säger Herren i generation Ananias och han säger så här Herre. Och Herren säger vi han röste och fär in av götterna som kallas böjna.
og fregnast i huset Judasar etter øynum kallar Saulus fra Tarsus, tusoi han byr. Og han vil se i en sjøvn og en mann, nevnde han Ananias, til Ananias sjálfur, kom han inn, og lette han sina hånd og han, at han måtte møtaka sjøvnsyna. Ta sværa i Ananias, herre, jeg har hørt av mongon om hennar mann, hvordan mykje ilt han og gjørst i møte tunnen høyla i Jerusalem. Og her hever han myndeløyka fra høvdspresten at binda alt som kattla navntut. Men herren sier vi han, ferdig ved, til at han mer et utvalgt uillet til å bære navn mot framfyrir høytningarna og kongar og bøtnusrels. Til det vil syne honom for så mykje ting han må loja for navnsmunns skuld. Og Ananias fausen ved, og fauren i huset, og leggande sånne hendur og han sier, brauer Saulus, Herren, enn ta Jesus, som byrstest her av veien som du komst, hever sendt meg. Sagt, nu han kommet, og Jesus Kristus det, sender av Jesus, vi halde andan virkar nu, sagt du. Det ikke bare taumar hendur og en taumar mevur, nei, han sender. Du måttest mevteka sjauntøyna og være filter av halga andan. Og i stundene, sagt han legger hendur av han, og i stundene fotlet her fra hans eion som hadde det vært skøl, og han møttøk sjøvn vidt det samme, og røstest, og var doktor. Halleluja. Hvordan kunne han være doktor på en av det? Jo, han har møtt Jesus i anlitt til anlitt. Her gjenker 34 dager her, halve anden hever fyrrøygan. Hever brått i han har vært bråten, han har vært eimjukur, knustur, blindur. Du kan dattla han vil bygge. Han vil bygge, ja, til det som Jesus sier. Tusoi, han bygger. Han sier det her, i vers 11. Kallar Saulus fra Tarsus, tusoi, han bygger. Hva er han bygge? Hva er han bygge til? Han vil bygge til Jesus. Tog han sier, herre, hvor du? Han sier, Jesus, som du søker det. Han visste det at Jesus, som han tjekk og forfyllte hans folk, at han var søndag, som vi skal si at det er Kristus. Han Kristus. Og hikk, vers 9. Og ta han i møte ikke med, var han styrsturs. Ta var Saulus av seg det til lærersvønnen som var i Damaskus. Og så stendet det i vers 20. Og bøyna veien prætika i han Krist og i synagogen at han sonur Guds. Bøyna veien prætika i han. Han prætika i Krist. Han prætika ikke Krist. Han prætika i Krist. Du kan bare prætika Krist hvis du øyer Krist, og han bor ui der. Og det var det som hendte her. Han møtte Jesus Kristi, tog om ut i honom, var fyllt ved alle andan, var doktor bøyna veien, og bøyna veien prætika i Krist. Halleluja. Så nå er det vera. Vend var doktor, kom ut ur, her, forskalta av Falkakirkene ved Bisby 8, kom ut ur Falkakirkene ved doktor, og blev et vittne. Det kan si der. Og gløym alt annet pjatt. Gløym at du nærkant hever hørst året sakramentet. Gløym at du nærkant hever hørst at det er frelse i døpen og at det finnes noe som heter døpsnøye. Det finnes ingen døpsnøye. Jesus God når og frelser han som hever trygg av Jesus Krist, at han døye personlig for seg og Golgata krosset. Han fer alla Guds nøye, og han som ikke kommet her til at han hever personlig trygg at Jesus døye for seg, og som ikke tekker med ut personlig, han hever ånga nøye. Om så alle prestande, om så bispor, og alle prestande, alle 16 låt hendur honom, om de så finner pavan, eller ikke hånden om han har sånne hendur, og de så stod og gnuppa, og inntil alt har det tatt av høtten, han har ikke finnet alt petti av nøye, om de så stod og alle døv skalen om han iver han. Lukka mykje. Ja. Hikk. Så det i Gjerningen Apostlene 2:16. Her forteller Paulus for omkron øyndlåren har fortalt av flere film. Han forteller her om sånne freds og alt som hendte.
Vi läser vers 22, kapitel 22, vers 16. Hek, ska vi se där, en ära perversion, när Larsen Chadal. Hek, han fortäller det som Ananias gjorde, han fortäller allt som det hände. Och här ser han i vers 16, det som Ananias säger, och nu kvidrallar du, röjst till och vär doktor, och 2 av borstunnar synter, kallande av namn Herrans. 2 av borstunnar synter, sagst du, röjst till och vär doktor, och 2 av borstunnar synter. Närvera synterna 2 av järs, till Lausevic har Titus troi 5 och Janne. Vi 2 annan av endurföjning. Det endurföjningen som har hända för att synderna skulle vara avtvåjar. Du inte personliga frälstor, så kan du döpast och konfirmeras och färra till altars och döpast omatur. Så galet du vill. Tunna synder hänga över där och dorstus och färst och nyr och höjta håla helvete tyvärre. Du måste vara ändurfötter. Du måste vara ändurfötter och till ändurföringen som vaskade. Till hon som vaskade. Jag skulle visa kvart Dahl säger i Gärngun apostlarna 22:16. Han kallar det apostlasövan, så han får till sövers. Ja, ellers höjr han sig sövers. Här ständer ut alls av Bibel 22:16, och nu för en dralar du etter, statt upp, och lät det vara döptan, och synder tunnar vera, avtvåjar. Lät det vara döptan, och synder tunnar vera, avtvåjar. Vad säger det här? Han säger det, hvis du ver döptur, så var det synder tunnar avtvåjar. Det är inte det som King James säger. Här ständer röjst det, och ver döptur, och 2 av borstunnar synder. Wash away thy sins. Ska jag läsa det i ensko? Jag läser det i ensko. 22:16. Så att jag har tagit King James ordarat. Du kan sluta av första dårs. And now why tarriest thou? Arise and be baptized and wash away thy sins. Wash away thy sins. Ja, vad bor du tog? Jo, ta bor du tog att och vi att han teker emot Jesus som kommer till utslag, som kommer till uttryck och tog att han döper sig. Det liur av tog. Så att döperen är bara en liur, är bara ett insikle. Han släpper att döpa sig, hvis han tror. Jag säger upp på Apostlagärningarna 8:23. Om du tror vid hjärtat honom, så kan du. Så att Ananias har inte döpt en man som inte tror. Han tror att han döpt han. Men till att han säger 2 av borstunna synder, det är en pastor av packan. Det är det som händer en pastor av packan. Det är, men vi såg inte nöjaktiga kvart det är inte döperen självor. Det är endurföjningen som 2 och det är ett versk av hela andan. Det är inte ett versk av en präste eller en bispe eller en nökelmanne. Nej, och döperen är bara en yttre handling, en vittnesbörd, en demonstration av en inre händing, en andlig händing som långt ska vara hänt. Du döpte. Och det är försträden här, det är att du har personliga trygg. Du självor, om du tröst, så kan du. Och han säger så, är tryggve, att Jesus Kristus är son Guds, ta döpt i annan. För så, inte vid en handaläggva, men tar för i vattnet. Och baptismos märker är druckna i vatten. Och döperen är till att du dorst och vill göra vår. Låt oss läsa det. Rom 6.
Låt du kan bara läsa det som du inte tomt att läsa du som sitter här och lustar kvar du. Nej, jag vet inte hur du är. Jag är så onkel som sitter och lustar. Jag säger bara så. Jag vet bara hur folk är typiskt. Lodoven. Hick. Rom 6. Fra 8. Kvært skulle vi ta sia? Skulle vi halda af fram i synd for en nøye kan gjerast rujelig? God søyde fire. Hvordan skulle vi som og deir for synd langur livet her ui? Vet at det ikke at som mennesker av okkon som var døpter inn i Jesus Krist var døpter inn i deia hans herra. Tog vi grivner vi honom vi døpe inn i deia. Døperen en gjerran. To vil gjerravur og døpenen. To verur. Og æren du kan gjøre det, æren du kan takke med det, æren det kan utførast, så måst to trykva. Ikke gomma døgn, ikke mamma døgn. Ja, de kom trykva for seg selv. De må trykva for seg selv. Jeg måtte personlig takke med Jesus. Og som jeg sier der, at søgjene døpte med ordentlige under vatten, og søgjene for en til å si det og standa vitta og gjøtta det oppi anlitt av kvaringflotta, kvaringmanne, og kvaringkone og kvaringmenneske, så har vi haft en øyla kraft, så at det som døperen, det som Bibelen sier om døpen, det kjenner jeg atter, og en verda bare skraltønt, det sier man ikke. Men nu tar jeg lese det som Bibelen sier om døp, så sier jeg, hatta her vi oppleva. Oppleva. At det ble griven. Og tar jeg lese Galater brev 2, om å være deier, og at det er lov som nu livet, at det er krossfest ved Kristi. Det nekka av det samme, det at være deier ved Kristi. Og at man lever nytt liv, Galater brev 2, kom lesta. 255 i Nytt Testamentet. Ja, så det nekka det samme. At det deier. Og når ja, men det var en hending, det var en handling som drep meg. Vi som tog en løyer så færdig en andalig avløying, en drepande avløying som dreper det gamle så nekka nytt ruser opp. Det løser vi det her i Romerbrevet 6. Jeg vil ikke lese det. Til kurset kommer vi med etter det. Jeg skal lese det. Videre til grevene vi hånden vi døpe inn i deia, at lykka som Kristus var røster opp fra tømmen deia vi dård feiersins, enn ta såløy skulle vi genge og nødsløyga løvs. Sagt du, nekka døyr og nekka ruser opp. At lykka som Kristus var røster opp fra tømmen deia vi dård feiersins, enn ta såløy skulle vi genge og nødsløyga løvs. Ta fart av nytt løyv, til det som ruser opp, ta i det kommer opp ur vattnet. Halleluja. Galater brev 2. Krossfestet ved Kristi, hevast hetta livet. Det ikke hva sier han? Han sier seg livet, det ikke ja, men til at han deier, sagt du. Hevast hetta livet. Det ikke men Kristus lever oi mer. Og til liv som nå lever i kjøten, til livet vi trygg sånne gods, som elsker i meg, og gav seg sjølvan fyre meg. Halleluja. Takk og lov. Hatt det. Så man kan lese og skilja og suttja og si at ja, hatt det vi færre. Hatt det vi rundt. Hatt det liv Ikke det at det rundt at det for 20 år siden, nei, liv at det daglig. Kvann det i Jesu navn. Vi fortsetter oss ned. Bibelen sier ångastene svart på kvult er pinkebød var døpt. Ångastene. Jeg har lyst til testamentet sørste og 20 årene jeg skal si at det er omløy 20 fyrtjøkken tverfri måre rundrakna jeg vil ångan tog seg at er pinkebød var døpt svart på kvult. Ångan tog. Men det som tar som forsværet her vil jeg vise der og til gjerninger apostlene 16, 14-15. Vi får lese det og vi gjør det.
16, 14-15. Skal visa deg. Og så 144. Og en avvis kvinna nevnt Lydia, en seljare av purspure, ur stegen om Tuiaturo, som tilbæg god, hørte okkon. Hvers hjärsta Herren åpnai henne hjärsta, at hon gav gætur etter tøym tingunum som var tala i av Paulus. Og ta i hon var døypt, og huske hennara, bøna i hon okkon, sigande, tid have dømt med at vera trofasta mot i herranon, kom inn i hus mot, og veri her, og nøyt i okkon. Hon var døypt, og huske hansara, huske hennara, så er du, men du varst ikke hver huske hennara var. Hon kunde øya 2 vaksenbød, hon kunde øya en mann, og lytelbød, og at de ikke være nevnt, men at du varst ikke hva det er, du kan ikke se det svart på kvitt. Hvor ble døkter? Ok, hon og huske hennara. Men heldig du til at de som blev døpt var det frelst? Nei. Det er pura bombesikkert at de var øysten i harskotsår, og det er ikke vi trygg. Det er ikke vi bønt her. Ikke akkurat i hesen dømenen, men i dømenen vi fengavørnen og i Filippi. Hikk, det er samme kapitlet. Det er i vers 30. Her er det fengavørnen i Filippi som sier, og ferdig tar det ut og sier, herrar, hva må jeg gjøre for jeg vil være frelstur? Og tar satt og trygg, tar satt ikke lett å kunne døypa det. Tar satt ikke, hvis vi døypa det, hvis vi sier noe hokus pokus år i der og døypa det, så skal du være frelstur. Nå tar sier, trygg av Herren Jesus Krist, og du skal være frelstur. Og hustutt, men hvis ikke hvordan det er, tog et, tar tala for ötlun, hikker, og tar tala av honom år herrans, og til allra som var i huset hansara. Så det var ikke sånn at han tog imot det, og han ble døptur, og så hinn i 8 høyra bare ble alt bare døpt, alt døpt, hikker alt frelst. I røver ikke. Han tog imot personlig trygg, og han ble døptur, men så tala der for ötlun i huset hansara. Og til årsøk av tog at han taler for dømen, og årsøk av tog at jeg tar alt med det, tog vi det døpt. Tikk? Og det stender i vers 3, og han tog han saman nåttar til mann, og 2 tar av flonjur, og var døptur, han og alt hansara bøyna veien. Hva er så alt hansara? Ja, men til de som hørte herrens år pretka for seg. Og hvordan kunne de være døpt? Jo, tog at de tro, vers 31, trygg var Herren Jesus Krist, og du skal være frelstur. Det er det som frelser. Det er det som frelser. Trygg, personlig trygg av Herren Jesus Krist. Jeg sier enda en affær, fær inn i en folkekirkjo. Her sitter 100 folk. Fyrst at du spyrst for frelstur her, så fær han 30 hender opp. Spyr deg så øyn, fyr og annan etter hvordan det blir frelst, og til å si at det er økt somon at det blir frelst av en evangelisk møte. Ikke øyntan, øynast i øyn sier der at han blir frelstur og i badnadøp i kommersjon og via gang og kyrkjo og få av prestens hånd og sitt høtt og ditten og datten og alt annet piss, katolsk, sakraments, lorst, løyter som Luther ikke tårde å riste av seg. At det er ikke verst, hvor jeg sier det, til at det frelser ikke øyna kleiv, herre bispor. Da kan du gnuppa inn i dina ljaut og grån, til en sodomitta signande devel. 4 Korint 8. 4 Korint 8. Her synes jeg vi enn bedre. Her synes jeg vi Paulus lærer om tingene, og sier at han var ikke sendt ut av døypa. Og vi får lese hvor han ikke var sendt ut bare av døypa. Så er Krosser Krist, vi er gjør det til det beste øyte. Han sier det her. 4 Korint 8 fra vers 14. Jeg tar ikke god til at det døypte ångan av tikkun,
utan Crispus och Gaius. Så att han var bänge för du jag fuck för att kalla sig hans efterföljare. Han ville inte det. Han ville till att folk skulle vara döpt till Jesus Krist och följa honom och bära honom. Att inte näkar skulle säga att jag är döpt min egna namn. Och är döpt i östen hushåll, like the hushåll. Stefanas här. Fram till jag var inte kvart i döpten någon annan. Hushåll Stefanas här. Du var inte för det värd. Du var inte för det värd Gärningarna Apostlarna 16, 3-2, eller Gärningarna Apostlarna 16, 14-15. Det ständer hushåll. Allt landsara, du var inte för det värd. Du kan inte säga att det var Pinkaböten var döpt här. Det var inte. Du måste läsa det in i texten. Och du måste föra gräv på gamla katolskum brövun och ditten och datten, kyrkjefunden och Karthage och ditten och datten. Och det är utanför skrifterna. Vi talar om bara till skrifterna. Skriften säger att han som tror och är döptur ska vara frälstur. Det är tingenes räckefölke och i Bibeln det är personligt trygg och så hvis du hever det här så kan du säger Filippus vid Etiopiemannen. Nu vi läser vad jag vers 16. Ty att Kristus sände mig inte att döpa. Han sände mig. Han säger inte vi han för döp. För döp. Som prästarna. Och prätika tyska filosofi. Som menar svartalöj och är det flott där. Nej. Kristus sände mig inte att döpa. Men att prätika glädjebådskapen. Kvitt här. Ja men jag skammas inte glädjebådskapen. Vi glädjebådskap Kristus. Ty han är kraftgods till frälse för kvandal som tror. Sagt du? Ikke vi åra visdomme at ikke Kristi krossur skulle være gjørdur av ångare virkene. Heia bare for ut og døpt og prætika bare åra visdom, filosofi og annet tvakl, så heia Jesu Kristi krossur være gjørdur av ångare virkene. Det er ikke gagna nokkron. Det er som gagnar til krossar prætikanen. Det sier han på en av veien her. Til krossar prætikanen fyrir tøymon og glætast dorskapur. Så de som halda krossar prætikanana vera dorskap, men halda seg sakramenter og annet tvakl, de glætast. Det er de som glætast. Men okkon som frelstir hon kraftgods, hver hon, krossar prætikanen. Ikke daubren, nei, det krossar prætikanen, til det år krossens som frelser. Det var år krossens som frelste meg, og i misjonsviken i Aglevrun og 1946. Det var det som frelste meg. Ikke annet. Halleluja. Ja. När man så frelstur, og hver frelstur? Jo, de som har vittnesbord halga andans at de frelst, de frelst. Vi läser 4 Korinter 8:18, vi har det akkurat lista. Ty krossar prætikanen för tøymon og glætast dorskapur, men okkon som frelstir, kraftgods. Sagt du, vit som frelst, vit vita det. Veit at frelstur. Her sitter altså Bibel okkon som vera frelstir, vera vi bløyva. Han vittnar vi åren til at han var ikke frelstur. Så var signaver, så da var ikke frelstur. Det var forstandig. Han kan skrive til at han fører bløyva frelstur. Ja, frelstur. Og det som Bibel sier. Okkon som frelstir, en kraftgods. 2 Korinter 2:15. 2 Korinter 2:15. Til jeg vet god til en søter enge av Kristi, og i tøymon som frelstir, og i tøymon som glætast. Sagt du, vi sier ikke til at vi vera frelst. Nei, vi frelst. Jeg frelstur, jeg kan si at det nære frelstur, og til det. Anskjønnet vakl. Rom 8:16. Rom 8:16. Nu håper jeg neglusta. Og jeg håper det at Guds heilige ande åpnar hun i øyro,
Apropå att Saulus skölne fotlo från hans egen och han mottog sjön måtte skölne falla från tunnen öron och måtte du finche andaliga hörn och för harst och blev livande. 8:16 Rom 8:16 Sjálvur anden vittnar vi anda okkara att vi barn Guds. Du Guds barn så har du vittnesbord höjla i andans uitun anda till uitun hjärta att du Guds barn. Du varsta. Tronche kanska. Tronche hoppet eller rockne vet utan något som helst. Anke sålt. Första Johannes brev 5:13. Första Johannes brev 5:13 skulle jag läsa. Ja. Så jag tror inte 22. Hese ting har vi skrivat ikon som tryckva. Sagt du? Tryckva. Tid som tryckva. Hese ting har vi skrivat ikon som tryckva. Av namn Guds sonar. Tid med vita. Sagt du vita? Vi och frälst. Vi inte frälst vi ett. Vi är blöjva. Det är allvåna att han får blöjva frälstur. Ja, jag säger vi bultrande bräck att det är frälstur. Att tid med att vita, att tid häva av ett liv och att tid med att tryckva av namn Guds sonar. Vi som tryckva av namn Guds sonar, vi som känner han, öje han, jotta han, vi som är frälst, vi vita att vi häva av ett liv. Häva det. Som jag har sagt, färgen gynnar folkakirke och spyr kvar frälstur. De som var frälst av en evangelisk möte, eller heima. De som tar sig om dödsnöje forganta av präster och Satan. Så det 8 skrifter efter. 4 Petrus 3. 4 Petrus 3 från 18 till 21. 4 Petrus 3 18 till 21 till 312. Till Kristus eisen hever øyna fer lie for synders til altså hans alløying av krossen. Hin rattvise fire hinar euratvise. Hin rattvise løy for okkon hinar euratvise til okkon öll. Han måtte føre okkon til Guds verande tidsen av løyvi og i kjøttenon. Han løy og døy i kjøttenon. Men var livande gjørdur av andanon. Heile anden vakti han opp, anda, sval og lika. Vi kvarjon, det vil si vi andan og vi holder andan. Han øysne, vi kvarjon øysne han får og prætika i fyrir andan i fangsle til andan som var i varvarslo og i paradis i fengt Abrahams. Her som Lazarus var. Og han løste tar ut, tog de vissar, tog han røys opp og tog de vissar til himmels. De boi av etter opprøsene. Vers 20. Som onkoty var avlutner, ta i øyna for, han vittnar for tøymen øysten, ja. Altså, fortalte tøymen. Tøyre sauan. Som han kunne være avlutner, ta i øyna for Guds lenk med å boja i av døv og nøva. Medan ørsten var i fyrrøyking. Hver og fåar til 8 svaler, var og frelstar vid vattnet. Det blev bjarga vid vattnet. Det vil si at vatten var det som litt i ørsten opp. Men de var ikke bjarga, utan de var oi ørstene. Og hver ørsten? Til Herren Jesus Kristus. Til det som bjargar. Men de var bjarga vid vattnet. Det var vattnet som litt i ørstene, og skilte de fra dem som døg. Guds dømur tjekk iver, og han drep og drukna i de som døg. Men vi brukar vattnet litt god ørstene opp, og tarra bjarging vær til at de var ui ørstene. Du i ørstene? Du i Jesus Kristi? Til din bjarging. Ikke til at du vil farstast under vattnet, at du tatt, eller til at du vil drukna under vatten. Hvis du vil drukna under vatten, frelstur, så kommer du frelstur oppatur. Så ongen daubur frelser nekran, hverskje badna daubur, eller vaksna manna daubur. Faktisk øyder ongen badna daubur. Ongen øyder badna daubur. Jeg vet ikke hva det Det finnes det ikke.
så man kunde vara avlut när ta i ena för gott längt med att boja jag då och med en örsten var fyrröjning kvar får till 8 sal över frälsar över vattnet. Hin lukka mint vi kvärt. En ta daubor ösne nu frälser okkun. Hin lukka mint vi kvärt. Hin lukka mint alltså daubor en mint och på vattnet som dräp tan heimen som tar vär och som vär till som lite i örstarna upp. Halleluja. Men åtta salna var oj örstarna, det måste skilja. Så hade det inte varit bjärka. Hvis det inte var i örstarna så hade det drucknat vid hinnon. Det var inte vattnet som bjärka i dem. Och här sägs du till att dauperen en mynt. Eller det en mynt. Alltså det en mynt, det vill säga en mynt lujtjink, det vill sammanbordet. En lujka mynt vi kvärt, det vill säga det vill sammanlukta vi kvart anna. Det är testen det märker, vi kvärt, motsatt vi kvärt kan man säga. En ta daupor, nu är det frälsrocken. Men vi vet att det är inte dauporen själv som frälser. Det är Jesus som frälser. Det är örsten som frälser. Men vattnet blir brukt. Vattnet blir brukt som ett ampo i tog. Men är det bara vatten så drunknar du. Du måste vara i örsten. Så vill du lite upp av vattnet och du vill i örsten intill flauen i stegen och så kommer vattnet ner rättor och så länder du. Kvar länder du? Ja, Thailand och Ararafjallet. Kvar länder vit? Vit länder av Sionsfjallet. Ta i vattnet delar och häsar av. Ta länder av Sionsfjallet. Har vi hela någon? Och i örsten som Jesus Kristus. Halleluja. Och ta det inte, vi snackar inte nästa vatten. Ja, vi snackar om Herren Jesus Kristus som vi var gamt i. Griven i. Gråsett i honom. Åt vi han. Griven vi honom. Lisnoppat vi honom. Gamt i honom. Kolosserbrev 3:8. Vi drar gamt i Kristi. Och har löjve fjalt i Kristi. Kolosserbrev 3:8. Til troi. Om til ta være ristner vid Kristi, søker ta i tingene som for i åman, her Kristus sitter ved høyre hånd Guds, sete tikkar alt skal ting for i åman, ikke at ting av hjørne. Til at tid og deir, og tikkar loiv fjalt, vi Kristi og i gode. Hver deir? Jo, vi som griven. Vi som deir. Vi som ikke liva langer fyrir okken sjálf. Er du en kristen, kallar det kristnan, og du totalt liv for dig sjálvan, så er du steinbytte for det første. Og du er sprellivande. Hva er sprellivande? Det er gamla menneska. Du er slett ikke deg. Du som elskar pengar, du som bare også om å få nødjan bil, du som også om å få nytt, ferast, klæger, kjeipa, flottamar. Du er sprellivande. Og det som er sprellivande, det er gamla menneska. Det var oandaligur, og jeg kjente mange slug som på annan måten. Som bare lever for kjøttet. Det er livet for kjøttet. Kom atter til 4 Peter, tror jeg. Hin lukka mynd vi kvært daupur nu òsne frelsrokken. Men vi vet at det er ikke daupur som frelsrokken. Han brukar daupen som en mynd. Her. Han sier daupen mynd. Men så sier han point at han var ikke borstutøkene av ørenske kjøtsins kan merke at det her kan merke at det er dauperen som ikke er borstutøkene for han rakkar nevnt daupen han lukka mynd det vil si til en mynd at det er at vi vil ha døpt til en mynd om det som hendte så tar vi det gamla testamentet det vil bjerga i God brukte vattnet men bjargingen var ikke vattnet sjalt. Bjargingen var ørsken. Bjargingen til du, og i Kristi så du bjargavur. Så du av nutjeskapningur. Så det Korint 5:16. Tess vegna om det kan nævur være seg i Kristi. Han en nutjeskapningur. Gamle luter farne borstur. Så
Alle luter var nutjer. Till det om du är i Kristus eller inte. Och här det att vi brukar döpen som ett symbol, som ett uttryck och på här ser hjärnarna. Och det har en andlig effekt som är en öjlig kraftig effekt. Vissa tingenes räckefölge är rött. Vissa du frälstur. Vissa du blir kattlaur och frälstur och god kattlat det till att döpa det. Så har döpen en kolossala effekt och en kolossala kraft. Det är så att det som Bibeln säger om döpen det kan som nycka till. Ja, döpen dräp heimen för mig. Och döpen gör det till att heimeren en ta folkakyrkan för att räkna med stöndejan och kobytan. Och somlös är henne. Fullständiga stöndeja, kobyt och blind. Och fullständiga alltså av under pavan av alltså du varst av signa reif och ditten datten. Akkurat som inte. Av fullständiga det var bara snack om tolsemme. Och det nu datten fullständigt blind och tacka mycket sattvalan och istället för Guds ord som det har finns ju uppa påskassan. Fullständigt starblind. Kom her. Ikke borstetökan av eurensku kjötsins. Dåpen ikke borstetökan av eurensku. Kvært teker borstur eurensku? Jo, det bæ endurføyingars. Ta låt ut att Titus så att du måste skilja dessa tingene rätt och du måste veta vad har hemma kvar. Kvärt är det som vaskar Jesu blod. Förstår han så tjej. Kvärt är det som rensar, kvärt är det som vaskar till ändeföringen. Till östen Jesu blod. Kvärt är så dåperen. Ja, vi får läsa det här bättre än vi nästan så att point nu. Ikke borstetökan av eurensku kjötsins, men attorsvärre. Lägg märke till. Dåperen attorsvärre. Av einer gauare samvisko, motveis gode, vi upprøsten Jesu Kristus. Ta du døypede, så dåperen et attorsvärre. The King James standard the answer of a good conscience. Dåperen ikke borstetökan av eurensku kjötsins. Han teker ikke, han vaskar ikke. Dåperen selv vaskar omgang. Dåperen et attorsvær av en gauare samvisko. Ja, kvært det for en menneske. Det et frelst menneske som gauare samvisko motvis gode. Det hever du ikke utan du frelstur, utan du vaskar i Jesu blod. Ja, men han knyter Jesus Kristus på utan bøyna veien, han sier, vi opprøst Jesu Kristus. Det vil si at vysande atter til Jesu Kristus fullkjørda versk, han sier at deg er løying opprøsten. Vi brukar tøy, orsaka av tøy. Det vil si at heter mennesker som har hørst Golgata-verset, har hørst krossar prætikanene, som vi løser om i annet, og 4 Korint 8:18. Krossar prætikanen for tøymen og glæta storskaper, men for okkon som frelster, det Guds kraft. Det som vaskar, skammest ikke ved gledebådskap Kristus, Rom 8:16, til han kraft Guds til frelso, for kvant han som tror kvarjon, gledebådskapen om Jesu Kristus fullkjørda versk. Han Guds kraft til frelso. Det gledebådskapen som frelser, og i fylgje av tøy, ver du døttur, og dåperen kvært, jo vi tar lyst det her, han attorsværre av en gauare samvisko motvis gode. Attorsværre. Hvis det et attorsvær, så det langt og hørst, du langt og tidlig møte. Hvis det et attorsvær, så det tøyn handling, så det som du viser atter møte. Det vil si at du døyper det, så det, ja, jeg trykve, ja, Jesus Kristus sånne gods. Jeg tykker, hva får han med å være doktor? Om du tror, så kanst du. Og han troe, og han gjort deg, og så kunne jeg være doktor. Halleluja. Det Til attersvære. Til attersvære av frelsene.
Det är attersvärd att du finns ju röna samsko. Det är attersvärd. Ja, vad kan du göra? Men nu är du klar till att vara doktor. Vill du vara doktor? Ja. Så kommer du till vatten. Och därför bara ner i vattnet. Lups under. Druck, blub, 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 blub. Och så uppåter. Det gamla människa griver. Och nytt rusar upp. Till nudgelöjka löfs. Halleluja. Vi sitter här i förra Peter 3, 18-21. Nummer 8. Dåpen är en mynt. En mynt. Det vill säga, en lösning av en händing. Dåpen är inte själv händingen. Dåpen är en mynt. Det vill säga en mynt lösning. En mynt, ja. En mynt. Det ständer det. Hin löjka mynt. Vi kvärt. Dåpen är en mynt. Og nummer 2, dåpen tekur ikke borstur eurønske kjøtsins til vaskar ikke. Han vaskar ikke. Og nummer 3, dåpen attorsvære, det vil si attorsvære til Guds, sjående. Attorsvære, så svære du til omkran. Attorsvære til Guds, av øyne gauar samvinsku tja hånden, som langt hever sutt alit og trygg av fullgjørda versk, Jesu Kristus og Golgata krosset. Her sier Viktor Stakalen, sattmali øynar gauar samvinsku. Det Viktors kjøtlige perversjon. Sattmali øynar gauar samvinsku. Her det en gau samviska som vil gjøre sattmala vi god. Akkurat som jeg har hørt baptistene tås om dåpen på annan at jeg kallar det jeg har gjort sattmala vi god. Nu er jeg klar til å døypa jeg får gjøre sattmala vi god. Nei, god hever langt gjort sattmala vi okkun og i blau sånne sjøns videre teg som tar imøte og han som hever tid imøte endurføtter hever en røyna samvisko han bråsande glæver og frugjur og syndene avvaska fretstur jeg vet andre ber vittnesbord vi andre munnen at Guds barn jeg vet at jeg har javet liv jeg vet det og ut fra tog vil jeg døyba meg og ta i døyperen og et attorsvær til Guds og et attorsvær møtvis gode av øyne gauar samvisko av øyne som hever gauar samvisko vi opprøst Jesu Kristus vi bruker årsak av opprøst Jesu Kristus at det vent ut halleluja og lær det komme lukke hitja hvordan dal perverterer hatta det här skulle också bruka anledningen nu alltså bruka anledningen till att visa det här. Hek han skrämligt han tog det här. Det som brukar sitta och släva i losten här slå upp till 300 i hans perversion. Han som ikke bortsett av eurønsken av likamonen, men bøn til Guds omgåva samvisko. Bøn til Guds omgåva samvisko. Det vil si at ta i kyrkjan, falkarkyrkjan, at det skjepelse, at det anskremelige lorste, døyper, så det en bøn til Guds å måtte taugive gåva samvisko. Sørst du? At det løser til at det er avfrelster øynstaklingur som er døtter her. Og det var ikke det løsene. At det er en bøn til Guds omgåva samvisko. Tjåkon som er frelst det til at det er attersverdig avvånar gåva samvisko. Tog at det er frelst menneska som er døtt. Og det er samsverande ved Guds år. Alt som Bibelen sier om dåpen, fra det første av det av Lise. At det er en som tror, det er en som får glede på skapen prætikajan, og det er en som tror, og som er døtter. Det er omvending, så de som vender om, de er døtt, de er frelst. Og det er sånn at han sammen. At dåpen er attersverre. Dåpen er ikke det som vaskar. Nei, dåpen er det som uttrykker. Og som på en måte krystalliserer, eller forseklar det som er hent. Og det er et attersvær til det som taler. Og et attersvær
hvis du sier okkur med og Sverige attur, så sier det nekka. Mot attur Sverige nekka. Det vil si at ta boar, ta vittnar, ta talar. Attur Sverige, det vil si at ta i to døypete, og i ånne, og i sørvei, og i vattnen her, og sante, eller ut i Toftavatten. Jeg skal komme og døypa ut i Toftavatten, Kallen. Så det at til allmänt och det ska nog täckas upp vid telefonen som man lägger ut på YouTube. Och så det att nu är doktor och det ska du bara göra så väl och det så det bara ska säga där att det atmosfären görs väl. Amen. Vi tar då att tring och stone att vi löser att hushållet hans eller huske henne och så är det. Og tar lese inn ut til at det pinkebad. Men det måste lese inn ut, det stender ikke ut i teksten. Men jeg har jo øyt døm, jeg viser det her som det stender ut i teksten. Menn og kvinner. Og ikke bad. Så er det jo, og i øyne hver familie, og øyne hver husk, her det menn, kvinner og bad. Men her tar jeg jo i Filippos, tala i Samario. Her stendet det i Gjerningen Apostlene 8:12. Men ta ut ei tro Filippose, prætikande tingene, vi vujande kongadømme Guds, og navnet Jesu Krist, våre tei døpt, begge menn og kvinner. Kvært? Og i Samario? Var han ikke bøtten i Samario? Samario ikke en landsloder? Var det bare menn og kvinner som åtte det ikke bøtten etter hvert? Var det steril i Samario? Åtte ikke bøtten? Det tog vi Guds år og det var døpt begge menn og kvinner. Det stender ikke bøtten. Bare fra man av, du klarte. Amen.